Tshela bogogo omkhulu ukuthi bangabalimati labantu bebavakashela kuleyo ndzawo. Vuka uhambe uye khona lapho. Sister Shem nathi ngicela ukuthi amane ngilahlekile la ngifuna lo mnyama ke bathi kuyinyanga so bathi ngibakela amagandle msitha abantu. Angikwazi ngathina la sure ngikwazi. Tell inkompisi khanya bogogo mayile liphupho liyangihlupha. Hey ngibona abatseshi. Maye ngabe likhazana bogogo. Ngisiteni mina ngiyakhala kini. Ngisiteni bogogo sengidile kini. Awusho khona. Manje utholile impendulo njengoba wothe utoti ibuka la. Uyabona mfana wami Cijimbi. Angibudi mina lokho akufuni mfana wami ingakho ngithelinza lana mfana wami. Lokhu mfana wami lokuzwisisa. Soda ngithenze kuwe. Uyangiva yini ba? Ngathana ngikuthi.